ko rancak lo gambar e. Ha, ko anak sia lo ko, ha, balari-lari, ha. Ha, balari-lari masuak banda, ayo adiak e, kakak e. Di rami-rami no, sadang mandi e mah. Ha, Allah, sadang mangapa dia ini? Batulah anak-anak ini candu di HP. Ha, waduh lah anak-anak ketek mambiak tampinang. Ha, ko, ha, sadang manga ko? Ha, sadang baranang-ranang. Ha, iyo macam-macam lah HP kini. Undi ko rancak lo ciek. Ko tu anak sia lo ko manjek batang karandi. Ha, macam urang manjek batang karandi. Ha, ado lo baruak sinan ko. Kambiang, baruak, ayam ado sinan ko. Iyo macam-macam lah HP tu dah. Kini yo lah zaman modern kini. Macam-macam yo keluar dek anu kini, dek pamarintah. Ha. Woi. Alah, apo? Baruak ka jawi ya, sagalo macam ka ditonton, ndak jo baraja doh lah. Lai awak baraja mah. Ah, nan di baraja no baraja baruak. Ndak baraja, tadi dia nama. Ko no awak baraja. Iyo, nan ditonton ko apo? Ko apo? Kaen, amak sayang amak. Ko duo tambah duo, 10.000. Dek amak. Kau minta ka langkang di kol ko duo tambah duo 10. Jari mah jari. Lapan tambah lapan, 20, ha. Astagfirullahalazim. Ndak babuek, ndak baraja awak dek amak. Ndak ingin awak dia, awak dia lah gadang dek amak, awak tatak yo ingin baraja. Iyo, amak tu sangajo manyakolahan kaen ko lah gaek ko, dia tahu murah masuk sekolah. Ah, iyo. Dia tahu? Ha? Kini ko lah makin gaek, makin murah masuk sekolah kaen. Oh, tu mako ditunggu kaen gaek baru ka sekolah. Anak tu bibini se lah awak dek amak lai ko lah gaek. Lah gaek dek baru karami, Bu. Iyo, beko mintuo batanyo apo ijazah, kaen ado ijazah doh. Lai tu ijazah SD dah, Wak. Oi. Kalau amak ko urang basikola tinggi ya, lah, ndak baa amak maaja di rumah doh. Tu mako amak masuakan ka sikola tu, buliah nyo aja dek guru. Ako lah sikola di rumah lo kini. Kok tantu ka bantuak iko ndak ka masuak sikola doh. Amak kini sakik kapalo awak, Bu. Oh, Bu. Bajalan jo HP guru di rumah, bajalan di rumah kini. Ah, sakik kapalo awak tu, awak mancari HP di kini. Jadi, guru jadi apo awak ka baraja di rumah awak lah, baa lah caro nak baraja. Iyo, caronyo, caronyo. Danga ka jamak kecek, ah. Iyo, iyo, tu baa lah, ya. Ha, iko guru mangecek tak manga-manga lo, guru ko nyo ka maaja juo, nak salah. Guru ko apo, Bu? Apo, Bu? Eh, nampak gambar. Malam baik ko. Eh, campan lah, pego, campan lah. Ka baraja indak? Lai, Bu. Awak ingin baraja, Bu. Ko, ah, aja, Bu. Duo tambah duo, anam. Ah. Duo tambah duo, 14. Oi! Ko namo mati ciek anak cari dia di rumah, kamu takego ko, mai. Tu baliak, Bu, awak ingin sekolah, Bu. Joy, tak ado aia, Joy. Aia. Aia tak ado, nasi tak ado, iko anak sibuk-sibuk ka anak se. Habis tu makan pakak baraja tanamu. Lai awak baraja. Dek kadang-kadang tu mah, nasi tak ado, aia tak ado, taniayo den. Lai awak baraja dek ayah ko, ndak awak mambuek dek ayah ko, ah. Ha. Duo tambah duo, anam, ah. Deh, ya Allah, ya Tuhan. Tujuah tambah tujuah, 14. Jan aia, jan aia, tanyo lai lah, jan kopi ni, tanyo lai. Nyo saparo, Joy. Laki anak, anak laki, ko sibuk dek anak se. Mau iko anak ka diaja ka? Pakak. Kan itu guno. Ampek kali ampek bara? 16. Ah, santiang mah. Duo tambah tujuah. 10. Ah, duo tambah tujuah, 10, santiang nak dah. Kurang. Santiang namonyo kecek ayah tu. Duo tambah tujuah, 10, ciek untuak inyo, sambilan untuak urang. Ah, ya. Nah, santiang nak wak dah. Ah. Itu mode baaja di rumah tu mah, nak. Iya. Kalau mode ko tadi manaruih sih, ya. Sekolah lai takai turut deh, ya Allah, alah ka caro lai ko. Oi. Tak usah se baraja lai, tak usah se sekolah lai lah. Ang dicikui kapalo ang kocak ndak manangkok ko mah. Maraman den mancaliak ang. Kocek berang ka berang, sabab apo? Ilmu ndak ka berang lah, sibuk dek anak se, nasi tak ado, aia tak ado, sagalo kewajiban wak. Eh, den cakik malam ko tambah baraik makin tea mah. Tujuah tambah tujuah bara? 20. 20, ampek baleh anam tu inyo tu, ah. Anak santiang anak awak tu. Iyo lah, boh, kadek inyo. Iyo, iyo. Jan mangangah-ngangah mode itu yo, ah. Dangan urang mangecek, dak gara-gara kaen tu mah abak lah tanayo, ah. Makan indak, minun indak, sagalo indak, pitih dimintai dah mak ang. Tanayo balo abak, tiok ari nyagih mah. Dah maleh mangecek mah. Nyagih nasi. Kadang-kadang den batanak, gai. Den mabuih aia. Sibuk. Sibuk itu lo, ndak lo baben abak dah. Ndak lo balain di jamalan dah. Iyo, wak ni maja-maja bana, baraja tak lo pandai doh. Iyo, awak baraja di HP ko ndak pandai doh, Bu. Eh, campak HP ko. Dulu kami masih sekolah, duo tambah duo, yo bajalan, beda mati anda. Ulang yo, Li. Iyo tu, ba, alai tu, pai kecek, angkai bungo, kono, kono, tangani tu hari lah, tangani lai. Kini masih sekolah, kini dia punya negara, kini sakik kepala orang deh. Bikin canggih negara ko, bikin sakik kepala orang. Iyo, samakin paniang awak. Iyo, bikin paniang awak dah, ya. Sabanyak bana paratian lah tiok rumah deh, aja, Joy, ya. Ndak kasado urang ko nan mewah doh, nan tabaleh, ya. Atu manga ka izin nang ngecek, manga ka izin nang ngecek. Iyo, kan itulah suruh si anak ko sekolah. Kalau suntiang iyo gini ko maraso ya. Aleh-aleh lah antara garahang dan batangka. Tanak batanak, sakopi ditanyo, aia ditanyo je lai. Itu abak batangka. Masalah anak dah salasai doh. Iyo, abak batangka, yo amak tu urusan abak. Tugas. Ha. Dek gara-gara ang den batangka. Iyo, abak kan bitu pulo. Patang manungku sama mah gara-gara tu tu mah. Iyo, abak. Berang ka den eh. Iyo, abak, abak ndak lo basabar. Tak apo-apo sae, tak apo-apo sae. Iyo, caliak lah. Ajaklah nak oleh lah. Dicaliak lo lama nyo macam anak. Itu abak berang-berang tu balik jawab. Danga. Kalau ndak ado aia awak mabuih. Danga dek abak berang-berang. Itu abak paknyo ajaib pulo anak ketek kadang-kadang kan. Anak ketek kagaik-gaikan pulo mah. Aniang, oi, aniang lu, ah. Manyalak eh, manyalak eh. Ah, amak bilang pulo, kalau uruslah anak awak tu dah, Wak. Ah, lai tampak dek KN tah. Zaman kini ko samakin canggih, teknologi samakin tea awak dek. Iya, iya. Bara bali paket sahari, ang baraja di rumah, amak ang lah sibuk jo ang, den nyo lengah ne. Iya. Ah, guru-guru tu sanang inyo. Ah, gaji nyo di rumah ka di rumah, gaji iduik juo. Iya, iya. Ah, nama awak nan mansik kan makin tanang inyo. Ah. Lah jaleh dek ang tah. Iyo, iyo, lah itu. Ah, 7 tambah 7 bara? 20. Ah, santiang, ah, 6 dek ang. 14 dek urang. Ya. Ni santiang nak bak surang ko mah. Santiang. Ya. Awak kuliah lah, Bak. Ah, tu, Bak. Tamat SD beko langsuang kuliah. Iya, iya. Ha. Masuak kuliah di Minang, ya, Bak. Ah, iyo. Ya. Kalau model ko nak talok dek kawan, nak baraja surang nyo, ape ko, ape, ape ado salang, ape kawan ko mah bakato ang, salah lagi lai. Baraja, Bak. Baraja, tanti baraja si amak ang tu, ang. Baraja, ya, Mak. Nah, mak tu malin ape, mak, Bak, jual lah dah, Bak, baraja, baraja lah, Bak. Eh, alah, Bak, ini baru lah ape awak. Main doa awak baraja lah, Bak. Lah sudah. Eh, nak anu juga lah dah, Mak. Ape ngambil anu jo sudah, ah. Yo, ape ngambil lo di abak tu, bayo awak ka baraja lah. Ah, dah kawan lah, mambuek ya, Mak, Mak. Ko bajalan awak lah. Atu mode abak tu. Eh, tahu? Ha, tu mode. Kalau sudah nak baraja, nyo lari, anu ape tu, Dik? Iyo, tu nak jual baraja, Mak. Bana ape je lah, Mak. Ah, kuah, kuah, pakai kuah. Pakcik. Kuah, kuah, pakai lah, weh. Lah. Kuah ape, anu, lalah abang tu, cek lo. Iyo, lah, ape, ah, kau, Mak, kito angin, Mak. Kalau memancing ikan nila, cacing umpannya. Tapi kalau memancing nilawati, haha, yang pakai gemericing-gemericing, ada ikan panggak nih. Eh, Kabut! Pan, pan, singa mantiang, Pan. Oh, iya, Bud. Duduk, duduk, duduk. Duduk dan panah. Ndak apa, di kolam ini juga Kabut duduk, ndak apa. Mana pantiang, Pan? Ya, ikan lah dipancing, masa. Kalau nila umpannya, Pan? Cacing. Nilawati? Gemericing. Duit. Den jak tadi cari tampan, paniang utak den. Kalau dapat ikan yang pening, Bud, mudah kita menangkapnya. Ndak ko den nan paniang dek bini den. Kalau Kabut yang pening sama istri, apa garan persoalan? Ah, cubo tampan lah. Pagi maaja anak, malam maaja anak, nasi tak ado, aia tak ado, baju dibasuah surang, Kan bagus itu, seorang ibu, seorang amak itu mengajar anaknya supaya dia pintar, kan bagus itu, Bud. Apa masalahnya? Di sisi itunyo bagus, Pan, tapi di sisi lainnyo kan bedo, Pan, den laki, eh. Tak diacuan, eh, kok lalok jo anak, nak yo den lalok lai dah. Oh. Anak ka paniang tampan dah. Den kalau dia cara yang pancari bini baru, Pan. Eh, Kabut, jangan begitu. Kita itu harus beralam lapang, Kabut. Yo, batua, Pan, bini den ko sibuk maaja anak, ko anak tu makin lamo makin pakak. Tuntutan sekolah begitu, Bud, sekarang. Yo, paniang den, den, Pan. Nah, belajar daring itu belajar dalam jaringan, harus pakai HP, Bud. Iyo, den ndak punyo HP den, Pan. Kadang-kadang barutang bali paket, gai. Anak den ingin baraja, yo. Tu HP yang saya pinjam kemarin? Lai ado, Pan, ah. Oh. Den salang, tapi susah lah mangecek ka tampan den. Kenapa? Ini Udah seminggu lo, Bud, HP sia ka Bud pinjam. Nanti dikembalikan, Pan, tenang lah, Pan. Oh. Namanya berteman tu biasa aja. Eh, Pan. Ya, Boy. Ah, tibo bini den, Pan. Oi, Ijuih, kamari lah, ado carito Pan, nah. Sayang sekali ka Bud. Eh, kalau jodoh kemana-mana dicari ka Bud. Eh, ndak, sayang. Duduk je, biarlah udah pindah dia. Eh, oh, dia. Udah, ada lah pindah, kadang pindah. Nah. Ndak begitu jauh sedikit. Di siko. Dek, oi, siko lah Ijuih duduk. HP, HP, anak anu sudah baraja HP. HP lo lem, Pan, nah. Kadang-kadang bini samo lo jo anak, Pan, ko mah HP Ijuih ya. Pakai bawa-bawa lo, kai. Oi, Pan. Kok bini samo jo anak? Nyo pura-pura maaja anak, anak tak kalok, nyo panjek, nyo manonton baruak panjek karambia, Pan. Anak. Eh, mangecek. Tapi itu HP, Bud, HP, Bud. Iyo, salang lo, Pan. Jan tabuka rasio, Pan. Itu HP, HP, Juih. Itu HP, Juih. Ini HP, Tampan. Iya. Iya, aku tahu, Tampan. Ah, terus, terus anak Ijuih ka baraja. Ka Bud, itu HP, Bud. Iyo, nanti dikembalikan, Pan. Tenang, Pan. Kembalikan, kembalikan, bago. Ka Bud, itu Jan dibuka rasio, Pan. Juih. Sia nan mangecek iko tungkahan, tungkahan sia ko HP lai kau, Juih. Ka Bud, seminggu, Bud, seminggu, Bud. Tanang, Pan, jan dibuka rasio, Pan. Tanang, Pan, jan dibuka rasio, Pan. Baa kok jadi ado rasio? Apa salahnyo? Gini, gini, Juih. HP itu, Juih, seminggu, seminggu. Iyo lah, saminggu baru Ijuih bali, oi. Danga Juih cek yo. Ya, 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 ya. Ijuih pinjaman pitih baranak, lai tantu pitih baranak jo rentenir, arok Ijuih, anak Ijuih ka baraja jo HP. Ijuih utang, oh, paket pulsa di tampek urang manjua, oh, konter-konter tu ah. Untuk beli HP. Tu manga Tampan nak ka dibebo jo HP Ijuih. Tapi itu kan HP saya, Bud. Oh. Pan, jan dibuka rasio, Pan. Tanang, Pan. Itu HP saya, HP saya, HP aku, HP aku. Ijuih suruah laki Ijuih mambalian. Lai tadanga dek Tampan, Ijuih pinjam pitih baranak, ah, Ijuih bansek, Pan, nah. Wih, HP saya dipinjam ka Bud. Iyo, Pan, tanang, Pan, pitih tu lah abih den, Pan. Ijuih. Eh, kok baa carito tu lah? Pitih tu nan lah abih, Pan. Itu HP saya itu, Kak. Ijuih, ah. HP saya dipinjam ka Bud, janjinya seminggu dikembalikan, udah sampai seminggu sekarang. Saya mau ambil, kok Ijuih lagi yang ambil HP saya? Indak. Pan, tanang, Pan, beko dibayia, diganti, Pan. Ijuih pinjam pitih urang, pitih baranak, bacucu ko, Pan. Ya, tapi itu kan HP punya saya, tidak ada beli-beli jual-jual. Ai, maaf, ko dah, carito ko dah. Ai, memang iyo tu HP Tampan. Pitih iyo Ijuih pinjam batang. Eh, pitih tu iyo lah abih, Pan. Jan dibuka rasio, Pan. Eh, pakai iko susah Ijuih iyo pitih deh. Ndak, saya ndak mau tahu persoalan. HP saya tu, HP saya tu, HP saya. Pan, biaso lo, Pan, beko diganti, Pan. Gabuik. Diganti, Pan. Tidak ada jual beli HP saya, HP. Tunggu, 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 tunggu. Ha, kek tiga ya. Kau pergi mambuat sekolah. Jan, Juih. Pitih tu memang iyo lah abih tapakai dek den, Juih. Tu HP Tampan agiah lah HP lo, Juih. Tu, Juih. Astagfirullah. Woi. Oi, HP, HP, HP saya. Tanang, Pan, diganti, Pan. Tanang, Pan. HP saya, Bud. Dibayar nanti, Pan.